Tanani, buthanani, pura tanani, buthanani hinoi bo chikhok thang kuyang twikhai. Tangsu sinani nono. Hwnkhe ang to holsal kam, kam thango, abo safety, gram lukulokno ang koyu. Ani ang thana position MTO ang ma thanai abo, obosoi. Acha, hati barnwi sakang bo nukha je labar buphang tanphaijago hinoi. Hinkhe tabuk hati barsani pore teisa nukjakha je labar buphang tano hinoi social media ni bisingtwi nukmakha. Je nono kok silchamani abo nwng lukurokno tamo kok kasana muchung? Ang lukulokno kok kasana muchungo abo ang tanphlaiya, ang odini kam bo si thango, tamo hwnkhe ang last mistri 3 bosor chori tongo, odini Brihaspatibar bazar ban, ang horni 8ta o se payment mano. Ani headmistri ni mung wngkha Ajit Sharma. O labo da 3 bosor chorjak ang. Ani kunu time se kwrwi para tongnani. Oso ang somoi se kwrwi. Borok tabuk nono kok silchaka je labar buphang tanphaikha hinoi tabuk je khoti puran nwng ma rinai hinwi samani abo nwng tam kok, bono tam kok sana muchung? Kok kasana muchungo ang bono ang tanphaima tongkha hinkhe bini labar no ang saka. Somoi bo tangno gosibo, Bible lombo bo tangno gosibo, phola katha bo thano gosibo, uja bari bo thano gosibo. Bono logi sojak bo thano gosiya. Bo tan, bo mari tanjaknai borok, bo si thano gosiya. Ang si Hindi hin sabo. Sapoto dine ang nono lang dine chubana hin saka, gari poro dine. Hindi nung te ba logi. Sob tanphlainai hinai. Bo thano gosiya. Aboni bisingo ang saka bini o jaga jara al bainai bini machine bai. Ani machine sekrangnai Biresh Kumar bai Kajal Kumar no logi saka uja bari thanani. Miya Mongobar saka Mongobar o ano poribar saka Mongobar o thongai rok ni da nogo thang dui tin bar saka bolong legula mar khe legula chung ang thang soche khe bachalaiya. Chuak kephek tas thung se hokong alaijak. Abo khe bo system hino. Waisa thana hino, waisa thangya. Logi thana ni, ani logi thana ni tamo hino. Ani logi thana ni tamo jak. Ang tanphaima tongkhai nungnai le. Ang khai suja kok sao ang bini labar no ang ma tanphlaiya ano. Bo ono thochongo, antaji ereng ereng ano bo majra belu bini labar tanphlai hinai. Ang le ma tanphlaima kwrwi. Ani thumno kathalo, kubui kathalo ang sabo tukui musui tini. Acha, aboni pore nwng kuno jodi kok salai wngya hinkhe nwng kuno police proshasonni hoite kuno FIR kha khaijakna bimung twi? Ang bo saraika aboni agotono u sakang saraika. Bo gosiya. Bono direct sorosori bo marai kachang kachang khe saka. Kaka, tho sung phoro katha rogo thani uja bari nainani. Ang tanphaima tongphaima majak thomdi. Bo thana gosi ni thana gosi ang thangya. Ang dorkar nangya hinwi. Bo gosiya, o bo gosiya. O bo gosiya bo. Ang bono tei busu onuruk khai koinai busu khai sanai. Hindi hin sama jaga thang, thangya ang kha. Nini sinimung chede khe? Ani sinimung Suresh Debbarma, South Panbua. Hingke ang bo nahara takhulok bukhulok, bo ani bwsano, nini lobo ani bwsa bai mungsa kena wngya, tabuk kena wngya kuchung takhuk bukhuk bai bono. Akhe bo bo su giyan sra bai khe oti kok saka, lobo tamphrai hino, bo tabuk lama kasu bunai hino, lama kasu tanai hino, bo malai khe bono sai habo. Naha tana pat pai nini, naha tana kheto botok luphi tanani. Ang bo thwi gana age ang tei bwsaka bono. Bo o twi sana thapu ano sao. O ba, tamo sere ani kok sa. Ang bo thwi gana, bo thwi gana. Thwi kwrwi koi bo kwrwi phuya hin sa bono. Chwng takhuk bukhuk, nwng buthuk di, ang buthuk di bai bwsa khe, nwng bwsa, ani bukhuk bwsa khe, nwng bo ani bwsa. Bwsa nwng busung manjak yang saka. Akhe busung manjak sikra wngkha. Akhe takha lobo tam phraio. Akhe bo ano thang sungna nang ta. O bai. Suresh Debbarma lobo tam khe ang buma kwlai da. Ani bwsa beng man kam khaiya, ang asta elaka basi nai ni khe thung. Buni mani mungsa bo khoti khaiya, ang buma bo tongo, ang bungya se khemsa bo khaiya. Chwng hai tangwi chawi tongo. Nini lobo tam phai bo bono bono ta khai net tisa bo sarogo. Abo takhuk bukhuk joto no hisabo chwng nere bai thu. Ani bwsa tei beng man kam khaiya. Bai khe Pushpa Torong bai khe wng kamno bai khe sichawi kok sai mankha. Bobo kai, bobo basu bathai mankha ble, bini bwsa khe ani bo bwsa. Mo joto bai no kaijak bongo, bono bo luphe tanai hino, bokhorok phati bunai hino, bura no bo saka, cherai no bo saka, Khe je tractor ni bagwi se bo tabuk lobo tam phaino. Aboni sakang se bini lobo thuyajak bo. Aga abo ani bwsa thang khaio jaga. Bo bai khe bengman kamno bo wngma khe kok chong mankha. Bo borok mani sini bwsa da nam huini bwsa. Bo mayung hai da bo bwsa tona muso. Aswk bengman kam khaio bo ani bwsa da bo bai khe tabuk sai to. Sabo khe thwi kwrwi tong ba. Thempui borok si thwi, borok mani sini thwi nungwi thwi da nang tongo. Aga bo aswk kok kotor da sai tong aswk. Ani bwsa jemon bengman kam khaiya, bini lobar bagan tam khaiya. Bo yaphang yarung gwnang no, jib gwnang no, ani bwsa jemon khaiya. Ani bwsa bini tok sama sai khotai chaya. Hingke tabuk je norokno ereng ereng, ereng ereng kok silchamani. Abo twi norok tamo yapri sejakno? Abo luku basi se sai mansu. Ang kisu sai mani, abo Bhagwan ni sai mani, Isor sai mani. Ani bwsa o jaga thangwi, tabuk yapri bo nukhang khai, bo bini bo bono majra bethu. Abo luku basi jotono nungnai. Mungsa thaisa khaiya ani bwsa. Ye kunu te jodi by chance mungsa thaisa khai norok kunu police bini sago majra. Ani bwsa phungsa bujak mangla, tong mangla, bo bini sago majra wngnai. Somise lama kasujak, tabuk ma haino phala tong tong ma tongo, o kupa, boti bukhuk sokpaino. Boni sa thugui si thango hwnkhe. Bo taino phaino, ukhuk tei phai thop ta di thai dino. Ukhuk tei buthai di phaino babu nungno. Boro kosong kosong sakhe charo phaino. Thango phaio kosong kosong. Yang borok no juk khaiba. Twi tin no bo. Bini bihik se agi ati khai soitan chara khai. Borok no juk khaio buri mano. Borok bura no bo ruphrek lama kasu bazar lama chai tongma bai bo. Borok bura no bo hoi hinta borok lama kasu thapra phano di homano. Akan bahadra bo khaina tam tongsa. Je bono bo mungkha thaijak kha bini daitto. Bo ta buini puntok butha bo ani bwsa chongnai. Eko lobo bo bisingo bo bai kena bo songsa takano bo kena. A santa khun pan bo kena. Aka tabuk bo besan dai dikhai ko. Ani bwsa mungsa thaya dera khaile. Abo je sada phano ma thangnai sinai. Abo bo area bai khobjak? Omo Panbano. Oh, yang bo ni simung se dikhai. Ha? Ni bumung khe?